Ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna, Madu Yesu a mying ningsang hta kalang bai shakram mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, Easter masat laban ngut ai hpang e nhtoi 40 ya tup gaw, Madu Yesu Hkristu, shi nan gaw hkrung rawt ai Madu re, ngu ai lam hpe e, shi tsawra ai shi a sape ni, shi a Karai Kasang a mungdan hte seng ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan let, dai hta e kamsham nga ai, hkan nang nga ai wunawng u wa hpe e, shangang shakang rai nna, makam hpe shagreng ya nna, dai chyeju hkrun lam hta hkawm sa lu na matu, matut na sakse madun nga ahkying aten ladaw rai nga mali ai re ai. Easter masat laban ngut ai hpang bat masum ngu ai bat de anhte du shang wa saga ai re ai. Dai hta e anhte a na a singawm sa lam hta chyawm gaw, dai hkrung rawt ai Madu gaw, nang ngai anhte a na a singawm sa lam hta kaja wa nan anhte hte e hkrung let, anhte nan mung dai hkrung rawt ai Madu hte hkrung nna, sakse ni tai nga ga ai i, ngu ai lam hpe e, dai ni na anhte nawku daw jau ai ten hta anhte makam hte hpe e kalang bai dinglik yu nna, Karai Kasang hte ra tsaw awng sharawng ai a singawm sa lam hpe gaw gap lu na matu, dai ni na mungga ga baw hpe, hkrung rawt ai Madu a sakse ngu nna jaw da nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai mabyin masa hpe e, myi hte chyaw rai na mu lai wa hta e, kasa Petru yan kasa Yawhan gaw sape ni kaw nna shawng nnan mu hkrum ai yan rai nga ma ai re ai. Rai timung, shi grai tsawra, shi grai kamhpa ai Madu hpe e, shi nyet kau hkrup ai masha langai mi re ai majaw, shi a na prat hkrun lam hta Madu hte n ging dan dum mat sam lu ai. Dai re ai majaw, shi a na shawng na magam bungli bungsi rai nga ai, nga hkan ai magam bungli hpe e, galaw gun hpai nga ai ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu, shi hpe sa shangang shakang la ai mabyin masa hpe e, anhte jawm hti let, nang ngai anhte na singawm sa lam hta mung i, yubak hta e tawng ya mi galu mat ai, shing n rai, ndai makam a hkrun lam hta anhte hkawm sa nga ga ninglen, jahkring jahkra re mungkan na anhte hpe gunglau nga ai lam lama ma a nhkan e, Madu hpe shingdu dat kau hkrup nna, kalang lang Madu hpe pyi ana na zawn nga mabyin masa hta hkrung nga chye ai anhte ni, ndai mungga hpe madat la nna, Madu hpang de bai sit shang na matu ga saw mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 21 hta e, dai hpang Yesu gaw, ndai gaw hkrung rawt ngut ai mabyin masa lam hpe tsun ai ga rai nga i. Dai hpang Yesu gaw, Tiberi nawng makau e sape ni hpe shi hkum bai madun dan mu ai. Dai shaloi na madun dan ai lam gaw ning rai nga ai. Simun Petru hte Diduma ngu ai Htawma, Galile mung Hkana kahtawng na Nahtanela, Zebedi a kasha yan kaga sape lahkawng dai hte rau nga ma ai. Shaloi Simun Petru gaw, "Ngai nga sa hkan na nngai," ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shanhte gaw, "Anhte mung hkan sa na ga ai," nga ma ai. Shaloi shanhte pru sa nna li hta shang ma ai. Dai shana shanhte gaw langai mi mung n lu ma ai. Nhtoi htoi wa yang, Yesu gaw nawng hkin-gau ntsa e tsap nga ai, rai timung, sape ni gaw Yesu re ai n chye wu ai. Dai majaw Yesu gaw shanhte hpe, "Ngai sha ni e, nanhte sha hpa lama ma lu myit ni?" ngu nna san wu ai. Shanhte gaw, "N lu ga ai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi shi gaw, "Dai li a hkra maga de sumgawn jahkrat mu, shaloi lu na myit dai," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai hte maren, shanhte jahkrat nna nga law law wa magawn la lu ai majaw, singgawn pyi n gang lu ma ai. Dai rai nna, Yesu a tsawra ai sape gaw, "Madu she rai nga ai," ngu nna Petru hpe tsun wu ai. Madu re ai nga ai hpe Simun Petru na jang, shi singgu krin rai nga ai majaw, ntsa palawng hta labu la nna, nawng de gan shang wa ai. Kaga sape ni chyawm gaw, hkin-gau hte lam 50 sha gang ai majaw, nga hte hpring chyat re ai sumgawn karawt let li kaji hte du wa ma ai. Shanhte gaw hkarang ntsa de du wa yang, nra awn mang hta e nga kakang da ai hte muk tawn da ai hpe mu wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Nanhte lu ai nga hta na la wa marit," ngu wu ai. Dai majaw Simun Petru lung nna, nga kaba 153 ting rawng ai sumgawn hpe hkarang ntsa e karawt shalun wu ai. Dai hte law wa timung, sumgawn gaw n je lu ai. Shaloi Yesu gaw, "Wa marit, jahpawt shat sha maru," ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shi Madu rai nga ai hpe sape ni chye ma ai majaw, shanhte hta na kadai mung, "Nang kadai rai n ta?" ngu nna n san wa mu ai. Yesu gaw dai muk la nna sape ni hpe jaw mu ai. Nga hpe mung dai hte maren sha jaw wu ai. Yesu shi si ai ni kaw nna bai hkrung rawt ai hpang, sape ni hpe shi hkum madun dan ai hta, ndai gaw masum lang rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin masa lam hpe anhte yu maut wa ahkying aten hta e, Petru a shara kaw e anhte nga yu nna, ndai mabyin hpe hkam sha yu ga. Petru a na mabyin masa lam hpe anhte yu ai aten hta e, Yawhan a kabu gara shiga laika gaw ndai jahtum na Yesu shi hpe i confirmation, shi hpe bai sa shangang shagang ai mabyin rai nga. Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 11 du hkra anhte hti wa ahkying aten hta e, Petru hpe shawng nnan e, nawng hta e nga hkan sha ai madang, Zebedi a kasha Yawhan yan Yaku hte rau sha rai nna, dai kaw e nga hkan ai magam bungli hpe galaw nga. Ndai mabyin masa hte raw re mabyin byin lai wa re. Dai shaloi gaw, Madu Yesu gaw masha wunawng wa hpe e hkaw tsun hkai dan nnan hpang wa ahkying aten rai nna, li hta e jawn let nna shi hpe e sa jahkrum ai aten rai nga i. San ai, mana nanhte nga lu myit ni? N lu ai, ngai pa n lu ai. Dai hta e, prat tup jaw lup nga hkan nna kaba wa Petru hpe Yesu gaw, dai sumgawn hpe na a li a na hkra maga de kabai u. Shana tup shanhte kabai na sai. Petru she chye law, Galile nawng makau grup yin na mabyin masa, du hkra ladaw kaning rai jang nga lu ai, n lu ai, prat tup htani htana nga hkan wa. Dai aten gaw, Chyum htai sara ni tsun a, asak 30 grup yin rai na re, hkun a lawu de naw rai na re, n-gun lapyin ja ai Petru na prat rai nga i. Madu Yesu Hkristu shi hpe e sumgawn kabai u nga jang, shi kam n kam myit hte re. Rai tim, shi kam let kabai dat ai aten hta e nga wa n dang magawn ai gaw, dai mabyin hta e li lahkawng dem re ai. Petru Galile nawng makau e nga hkan taw nga, Karai Kasang a mungdan na lam hpe e, masha law law hpe hkaw tsun hkai dan nga, Yesu a lam hpe shi na na sai. Dai shaloi Petru kalang lata e, Madu e, nga na shi hpe e tsun nna, shi man hta dingnyawm ai mabyin masa lam hpe e, anhte mu mada lu ga ai re ai. Shaloi Petru tsun ai, na a sumgawn hpe da nna, dai ni kaw na nang nga hkan ai wa n rai u ga, masha hpe hkwi ai wa she rai u ga, shi hpe shi a na sasana magam bungli hta e shang tsap gun hpai na matu, Petru hpe shaga la hkrum ai mabyin re ai. Ya myit sha hti rai, Yawhan a laika gaw mabyin ndai wa bung taw ai. Hpa majaw ndai hpe e ka ra a ta nga yang, Petru a na mabyin masa hpe anhte Yesu a hpang hkan ai aten na hpe praw rai na lami yu dat yu ga. Petru Yesu a hpang hkan ai aten hta, Petru, Yaku, Yawhan, ndai hte masum nga galoi ma Yesu a na kata lam i dum dum hte hte bawng ban mai ai sape ni hta shanhte lawm ai i, sape 12 kaw na. Lama mi mabyin masa pru sai nga jang, Petru, Yawhan, Yaku, Petru, Yawhan, Yaku ngu ai mabyin hpe law law nga. Shi gaw gawng shingyan mung kaba wa re, Petru gaw, ye, akam asham re wa re. Asak aprat ma gai naw ram ai. Manu maka rai na Yuda masha, gai ngan ai na myu tsaw grup kaw mung shi lawm ai wa rai nga. Dai majaw shi a na manu maka na Meshiya ngu hpe a la nga wa mung re. Dai majaw shi a hpang hkan ai aten hta, Madu Yesu Hkristu na hkaw tsun hkai dan ai hta, masha wunawng wa, wo, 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 king hkan ai. Hkan ai aten hta Yesu lani mi na nhtoi hta san ai. Petru, masha ni ngai hpe kaning nga nga ma ta? E, amyu myu re, myihtoi ni paw pru re, Elia re mung nga, mung tsun ai mung nga ma, mahka ni ding nga nga ma ai. Dai shaloi, Petru a na makam hpe Yesu san ai, taw nang gaw ngai hpe gara hku mu ai rai? E, ngai gaw, nang gaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang e dat ai Meshiya rai nga ndai. Meshiya ngu lachyum hkye la ai wa rai nga i. Dai ni anhte Hkristu, Hkristu ngu tsun ai na ga lachyum rai nga, Meshiya rai nga ndai. Dai shaloi Madu Yesu shi hpe hpa baw masat masa galaw, nang a lu nit dai. Na a myit masin kaw na nang tsun ai ga rai nga ndai. Na a makam hpe shadawng ai wa rai majaw, Petru ngu ai lachyum gaw nlung i, ndai nlung a ntsa hta e, ndai nye a nawku hpung hpe ngai gaw de na re ai. Sumsing de hkrang ai sumsaw zaw, ngai nang hpe ap da na ni ai. Dai ram du hkra, Petru hpe shagrau ai hkrum ai i, Petru hpe shagrau hkrum. Dai kaw sha n ngut ai lu. Madu Yesu Hkristu shi a na wudang hkrun lam, yubak kap ai anhte nlang hte a matu gawng malai hkungga hte nna kaya kahpa shoi chyum shoi rang rai na me shi tsinyam tsindam hkam ra na re. Dai shi hpe tsun ai aten hta Petru, Madu e, nang gaw ndai mabyin galoi ma byin na n re, ngai sha ahkrung nga dingsa, ndai mabyin nang hta e galoi ma n byin lu na re, nhtu she garu dan na daram i n ga kaw na. Rai timung, dai ram hkam madaga nga nna tsun ai Petru, mabyin masa gara maga de du wa ta nga yang, Madu Yesu Hkristu shi hpe tsun ai, nang grai hkum tsun kau shi. Mungkan ga na hkrit hpa, tsang hpa, pyaw hpa, lyen hpa, agung alau ngu ai hkrum wa aten hta e shinggyim masha gaw myit galai chye re ai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, nang ga hpe hkum lai kau shi. U Karai n goi shi ahkying ten hta nang ngai hpe masum lang nyet rau na ra ai yaw. Anhte yawng chye i mabyin, Madu Yesu Hkristu hpe Getsemane sun kaw e sa rim la re nna i, sat kau hkrum na sagu kasha zawn e na, Roma hpyen la ni e woi mat ai aten hta e, shi wan mang kaw wan kra nga aten hta, shi numsha langai mi du nna shi hpe san ai. Aw, ndai wa mung dai Madu Yesu ngu ai wa hpang hkan ai wa rai nga, ngai dai wa hpe n chye nngai. Chyum mungga hta anhte yawng chye hte maren, masum lang shi Madu a masha re ngu na tsun hkrum ai aten hta, ngai n rai nngai. Hkrit hpa tsang hpa mabyin, mungdan a lam hpe hkaw tsun hkai dan ai shi a Madu, sat kau hkrum na sagu kasha zawn na rim la hkrum ai aten hta, ngai n seng ai, ngai n chye nngai, shi a lawt lam hpe tam ai masha tai wa ai. Chyum mungga hta e, u goi wa aten hta e, Petru a na myi prwi hkrat ai. Sara Mangki hkawng num gaw, Petru nang shut ai. Shi myit malai kaba lu ai, yawn kaba pru ai. U goi ra ai, Petru a myi prwi ni lui hkrat wa. U goi ra ai, hpunau wa a na hta na ai kun nga. Sara Mangki hkawng num dai mahkawn hpe kalang ka ai. Ngai dai mahkawn mani shang ai kalang bai madat. Aw, nye a na sanggawm sa lam hta mung dai u goi ai nsen hpe ngai Petru zawn e na madat shalai let, shing n rai mung ngai dai hpe madat la nna ngai myit malai lu nga ai wa gaw i rai nga kun? Dai majaw, hkrung rawt ai Madu ngu ai wa, pru ai shiga hpe i Mari lahkawng shanhte hpe shi wa htawn ai aten hta nambat langai kagat sa Petru yan Yawhan re nga tsun ma i mungga gaw. Petru, Madu shadan dan ai lam hpe shi hkrum ai aten hta, shi kade daram a la, shi a na prat hkrun lam hta shi grai kamhpa lai wa ai, grai tsawra ai, shi matu nye a asak hpe shawng kaw ap na ngu na hkam daga rai na tsun ai masha. Mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa mabyin masa tinang a asak hpe jahkring jahkra rai dinghta asak hkra wa na tai jang, Yesu hpe nyet kau hkrum ai majaw, shi kade she a na ngun n chye. Myi man ban shadap, kalang lang anhte i, manu maka sai mayang ngu na tsun kau hkrup ai masha wa kai bai n rai taw yang, anhte shakku shakan byin ai masa i, myi man n dap gwi ai mabyin masa, ya ndai gaw Petru dai rai nga i. Dai majaw, myit i Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 21 aten hta du mat ai shaloi, Petru ta la, Madu Yesu shadan dan ai sharang masum, nambat masum yang ngu na gaw, wa i shawng kalang, kasa law law hte rai ni hpe kalang shadan dan ai, sape ni hpe shadan dan ai, dai gaw Htawma n lawm ai, ya na gaw Htawma lawm taw nga i. Htawma, ngai n kam ai hkrung rawt ai Madu, dai wa tsun ai hpe, nye dai shi a na mahkang ni hpe ngai n manaw lu yang, ngai n masawp lu yang, ngai myi jaw hkrung rawt ai Madu hpe ngai n mu yang, ngai n kam ai. Lahkawng lang hku na Yesu shadan dan. Ya ndai nambat masum lang re da. Dai ai n kam ai ni, yawng dahkyaw dalam hte rai na, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt sai da, nga yang, shanhte ni gara hkan hte lagyim hkawm mat ai kun? Ya mi na professional de bai du, Galile nawng de bai du maw wa i. Dai shara hta wa du mat ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu a na tsawra myit kaba la ai wa, ngai ndai chyum mungga ndai hpe ngai hti shagu ngai myit dum ai. Nye a na sanggawm sa lam, na a na sanggawm sa lam hta mung, anhte law law lang Madu hpe grai tsawra ai law, grai kamsham ai law nga di na, chyeju wunli ni hpe lu la nga ai ten hta e, anhte tsun na matu loi ai law, nu wa ni. Tim kalang lang mungkan ga na agung alau ngu ai i mi tsun ai, jahkrit na du ai Satan a na maw mawn ai lam ni, anhte hpe shayak ai, anhte hpe shapyaw nna shapyau taw nga ai ahkying aten ni hta kalang lang, dai anhte grai kam ai ngu ai Madu hpe anhte law law lang gade lang anhte shinggan kau da sa ta? Dai ni na asak hkawm sa lam hpe anhte kalang bai shingrau yu na matu, nu wa ni hpe e ga saw mayu re ai. Yesu a na tsawra myit kaba ba wa e. Shi hpe masha ni a na man kaw na publicly denounce galaw ngu gaw, shinggan ai i. Ngai nang kaw la tsun tsun re, sara kaba Kun Le na akyu hpyi ga hta ngai galoi ma myit la. Yesu hpe shingdu dat hpya lu hpya sha ai ni ga ngu ai ga hpe sara kaba Kun Le shi akyu hpyi ga hta hkring hkring bang ai. Sara kaba grai hpya she rai nga ngu na tsun na zawn nga nge, naw kaji ten hta le, i shi hpang hkan nang ga ten hta. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, anhte nlang hte wa le, anhte hpe asak ap hkra rai na tsawra wa Yesu hpe, mungkan ga na jahkring jahkra pyaw hpa lam a majaw anhte shinggan kau da aten law law re law. Mungkan ga na jahkring mi na sut lu nga mai gan chying ai lam hte rau rai nna, Yesu a na ga hpe madat ai ni, Yesu n ra n tsaw hte na prat hkrun lam hpe bau na matu pa na gwi gwi re na dawdan wa ni, anhte byin chye law, tsawra ai nu wa ni. Timung Yesu le shi hpe gade shinggan kau da timung, shana tup nga hkan sha na n lu taw nga, tanga de moi na professional, lai sai masum ning na mabyin hpe kalang bai dum nga ma ai. Shanhte hpe kalang bai Yesu mu wai la, address galaw, shanhte hpe shaga pa naw e, yu mi, "Hey, la anhte wa mi," nga na Yesu n tsun nga ai. Kaning nga, ngai sha ni e, ala, gade daram ngwi ai nsen hte i, Yesu shaga, ngai sha ni e. Mungkan ga ntsa na, nu ngai hpe la shaga ga re, wo ha ra ni kaw na, nu sha e, nga nsen gaw, nye matu gaw pyaw htum re law. Loi pawt wa jang, Mali, nga i, ngai hpe gaw kaji ngang Mali nga shaga. Dai shaloi jang gaw, nu ngai hte mying hte gra, Maw San Awng nga shaga wa sai kaw na gaw, ngai lama mi sadi ra sai i. Timung, kalang lang ngai ru yak kyin dut ai, machyi makaw lam ni n nga i, ngai shut dum mat ai ten hta, nu ngai hpe i, n shinggan da hta, nu sha e, nga ten hta, ka, n dang hkam ai i, myi prwi si hkrat na zawn nga mabyin masa. Ya Yesu nang gaw shi hpe shinggan kau da, publicly denounce galaw ai. Petru hpe, ngai sha ni e, shana tup nga pa naw n lu di na, Yesu madun ai kaw, nga 300 jan bai lu hkawn la ni hpe wa, Yesu n ra wan ntsa ga, shi kakang da chyalu re nga hte muk hpe bai hkap jaw sha. Gade daram kaba ai tsawra myit, Yesu madun ai lam re. Dai ni nang dung nga, nang ngai anhte na singawm sa lam hta mung mi tsun lai wa sai hte maren, nu wa ni e, jahkring jahkra re mungkan ga na lam a marang e anhte Yesu hpe shingdu dat ai. Kalang lang dai hta loi jan wa jang, hpya lu hpya sha nga i, chyeju hpe n gawn n sawn ai na di, hpya lu hpya sha, chyeju hpe n gawn n sawn na lama mi a Satan na bungli na matu jai lam. Timung Yesu anhte hpe n shinggan da nga law, hkrung rat ai Madu na kaba la ai tsawra myit. Nang ngai anhte a na matu ma, dai ni lawm nga re nga re ai. Dai majaw, ndai tsawra myit hte chyeju a na lam hpe e atsawm sha chye na hkawn hkrang wa na matu, Madu Yesu matut na hpa baw bai galaw ta nga yang, shat ni sha ma ai hpang, ya shanhte shapawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe, Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra n ni? ngu nna san wu ai. Yesu grai chye mayu i. Tawng ya mi na aten hta shi hpe grai tsawra gaw nga na me, mungkan ga na kyin ai dut ai lam ni byin wa jang, shi hpe e ngai n chye nngai, nga na yet yet sat sat shinggan kau da, Petru hpe shi confirm galaw mayu i. Dai rai majaw, ndai ni ngai hpe tsawra hta nang ngai hpe tsawra n ni? Shi gaw, rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Bai lahkawng lang, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra n ni? ngu nna shi hpe bai san wu ai. Shi gaw, rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna bai htan wu ai. Yesu gaw, nye a sagu ni hpe rem nga u, ngu wu ai. Bai masum lang, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni? ngu nna san wu ai. Masum lang du hkra, nang ngai hpe tsawra n ni? nga nna shi hpe san wu ai majaw, Petru myit yawn nna, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw, nye a sagu kasha ni, nye a sagu ni hpe bau nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Masum lang san, tsawra i, tsawra, nye sagu ni hpe bau nga u. Tsawra i, tsawra ai, nye sagu ni hpe rem nga u. Tsawra i, tsawra ai, nye sagu ni hpe e bau nga u. Shawng gaw sagu kasha nga lawm i, shawng na gaw sagu kasha ni bau nga u. Petru ndang hkam mat ai, Yesu san ai magam bungli. Dai kaw na shi a na singawm sa lam hpe, galai shai lam hpe shi galaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, Yerusalem nawku hpung hpe shi gawde ai, nawku hpung hpe shi shaning 30 jan woi awn ning shawng wa. Dai ni anhte hpunau Katolik ni a na htung hta e, anhte wa sara byin ngu na kau na shagrau nga lam hta, shawng nnan na sara byin gaw Petru hpe masat ai i, Petru. Shawng nnan na nawku hpung hpe, shi hpe e, du htau sat na matu, amying pru ai ten hta e, oh, shi hpe du htau sat na, shi hpe wudang ntsa hta jen sat na matu, amying decree pru ai ten hta e, shi hpe nhtang chyung rai na jen sat ai lam hpe e, anhte chye lu ga ai re ai. Nye madu zawn ngai nhtang chyung, nye madu zawn ngai wudang hta jen na pang ngai n ging dan ai. Yesu hpe nyet hkrup ai wa rai nngai majaw, ngai hpe gaw wudang ning nhtang hku madaw jen sat rit ngu hku na hpa request i, shi lajin la hte na dai hku na, Yesu a matu prat htum hkra rai na ap nawng daw jau lam hpe shi galaw lai wa re ai. Myit e Yesu san ai tsawra ai i ngu nna san ai lam hta shi hpa baw sharin la ta? Dai ni dahpawt i ang sha-a wa anhte a na mahkawn shakawn ai n nga, kahti galai n nga hta yawng hkra htuk taw, dai sumsing, dai mungdan, nang e anhte grin let nga lu na hpe marit sha anhte praise and worship gaw anhte hkawn ai i? Mahkawn shakawn ga. Dai mahkawn hkawn let ngai dai ni na mungga ndai hpe hkaw na ngu na myit tawn da hte Yesu a na tsawra myit kaba hta anhte hpe shaga la hkrum ai hta e, dai mungdan a na sali wunli hpe hkam la lu na matu re ngu na anhte hpe shaga dat ai lam hpe, kahti galai hte dat hta 1 Petru kaw na Chyum daw hpe anhte hti ai re ai. N htum n mat ai sali wunli na lam hpe mungkan ga na jahkring jahkra re hte anhte hpe n galai kau na matu, kasa Petru shadum ai, tsingdu zawn re mabyin masa lam hpe lawm ai. Dai majaw shi a na shawng lam na singawm sa lam, dai hkrung ai Madu a na sakse tai lu na matu, dai ni na mungga de seng ai lam hta i lam masum hpe nu wa ni hpe n-gun jaw na matu ngai hkyen da nngai re ai. Petru a na shagun dat ai laika hta e, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 kaw na 13 hta, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai a dang hkung ai magam bungli hpe shabrawng dat ya myit ga. Anhte hpe e Yesu shaga la ai lam hta e yaw shatawng shada lam lawm ai i? Dai ningsin kata kaw na ninghtoi de e shaga bang wa ai wa a lam hpe shabrawng dat na matu, dai Madu gaw anhte hpe yubak kaw na hkye la wa, dai Madu gaw anhte hpe e chyeju hte mai kaja lam hta e dinghta mungkan ga ntsa hta anhte hpe woi nga, lani mi na nhtoi hta n htum n mat ai sali wunli hpe jaw ya lu ai Madu re law ngu ai lam hpe e, anhte a na n-gup n-gau hte shabrawng dat na matu, anhte hpe shi a na tsawra ai wing, dai ninghtoi lam de anhte hpe lakawn lanawn wa re ai. Lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Dai galaw na matu anhte hpe kaja hte chyeju wunli jaw na matu anhte hpe lata la ai hkawhkam hkinjawng shara hta e. Dai majaw Sara Mawsa Nawng na introduction dahpawt kalang bai tsun sai i. Anhte hpe Karai Kasang a kasha, hkawhkam ni a hkawhkam a kasha shara gaw anhte hpe tawn da ai. Hkawhkam hkinjawng, Karai Kasang hte kaga masha ni hpe htinglu ya ra ai re majaw, hkinjawng ngu ai aya hpe jaw. Chyoi pra ai amyu, agang chyalang re nlang hte hpe chyawm ai gaw, shi wudang ntsa hta e anhte a matu hkungga nawng let e wa ya sai re majaw, anhte hpe jasan seng shachyoi shapra da re majaw, anhte chyoi pra ai hpunda hpe anhte lu. Karai Kasang lanu lahku la ang ai. Kalang la anhte yu maya myit dat ai aten hta, mungkan ga na lam hta Karai Kasang na chyeju kup na, ngai gaw ndai hta grau na myit mada gaw, dai htani htana hte seng ai ahkying aten ladaw langai mi hta, Karai Kasang nye a asak wenyi hpe mawai la na, dai wenyi hpung shingkang hte hpring tsup ai hkumhkrang ningnan hte dai sumsing kaw tawn da na ahkang e ya, kade kaba. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la myit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la manit dai. 100 ning jaw poi a na ga baw i, 100 ning laika lu la ya, nang gaw anhte Sarama Janu lawm nga i, anhte Mandalay Awng Pang lai kaw i, anhte galaw lai wa ten da, ndai Chyum daw hpe la. Wunpawng sha ni mungga ngu ai hpe e chye hti la na matu 100 ning wa du ai laika lu la ai lam hta, aw, ndai mungga a marang e Karai Kasang a amyu gara hku tai na ngu hpe anhte chye wa re majaw, ndai Chyum laika hpe anhte la ai. Kasa Petru a na laika. Madu Yesu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na lum la yin la ni hpe shi kalang bai confirm galaw, hpunau ni e, tsun yu gaw, chyai la pai n nga ga. Anhte shinggyim myit hte ha yu nna me gaw, kadai masha hpe mung htang kaba na hkai n pawk ai i. Sara Mawsa Nawng kahtan gaw deng deng ya kara bai hpraw jat, kahtan mung nyung wa sa lu. Ya na zawn nga i, sheng mareng ngu na mung, mungga lu htawn na mung, gade ning she na kun n chyoi. Rai timung, nang e anhte hta Yesu a marang e Karai Kasang a kasha ngu ai ahkang aya kaba anhte lu da, dai majaw, chyai la pai n nga ga, bu sanga n nga ga, yu maya n nga ga, hkawhkam kasha, hkinjawng kasha ngu nna tai ging ai ahkang aya anhte lu la ga ai re majaw, dai hte e bung pre ai hpunda hpe anhte prat hkrun lam hta masha ni yu nna hti mai ai laika hkum, masha ni yu la nna, Karai Kasang hpe anhte a marang e mu mada lu ai status hta anhte nga na matu, shi tsun nga, shakut nga lu ai re ai. Ngai tsawra ai ni e, matut na shiga hta e, myit masin hte gasat hkat nga ai hkum shan kayut ai baw hpe koi kau nga myit ga, ga ntsa e shingbyi nga ai ni hte bu hkawm manam zawn, nanhte hpe ngai nem da made ai. Tara maigan de na ni, nanhte hpe baw law nna n kaja ai hku shatu ma yang, nanhte a kaja ai amu mu lu nna, dai dawdan ai ninghtoi hta e Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga, shanhte a man e nanhte a arawn alai tsup nga lu u ga law, tsup nga lu u ga. Tsup nga hka nga jang gaw, i, tsup nga myit dai nga jang gaw, lai sai aten rai mat na. Ya nang gaw kasa Petru anhte hpe tsun ai gaw, dai Wenyi hte seng ai singawm sa lam hpe shakup shatsup lu nga mu ga law, nga yang gaw, anhte matut nna carry on galaw wa ra ai, hpun da na lam hpe kasa Petru anhte hpe ga saw taw nga ahkying aten re ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a na hkrung ai Madu a na sape sakse ni hku na dinghta mungkan ga ntsa anhte gara hku pra na, nambat langai, ga ntsa e shingbyi manam bu hkawm ni hta anhte rai ga ai ngu hpe, nang gaw kasa Petru kalang bai shadum nga re ai. English kaw gaw, i, sojourner nga i, manam hku nna hpat wat, dai majaw malet nhprang hkawm wa hkawm sa. Mandalay ga gaw ngai mu madu hku na magam gun wa ten hta, galoi mung greetings gaw dai hta rai nga i. Dai ni anhte Mandalay Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte nawku daw jau nga, malet nhprang hkawm wa hkawm sa. Anhte hte rau sha na sa du nawku daw jau nga, gade nde na tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, kabu gara hkap bawp hkalum la lam hpe, malet nhprang, sojourners. Ya nang gaw kasa hpe, ga ntsa e shingbyi nga ai ni hte bu hkawm manam zawn rai nga ga ai. Nanhte hpe ngai nem da made ai, lajin ai. N kawng kre ga, ngu mayu ga rai nga, dinghta mungkan ga ntsa na, anhte a na prat asak i, kai ngan e kawng kre dum ya, ngai gaw already tungpung, anhte Myen mung masha ni a na asak aprat hku nga, ngai tungpung napung hkrung kau sa ga rai sa. Anhte Myen mung masha ni gaw, i, kaga amyu sha ni hte shingdaw yang gaw, hpa pyi rai n galaw ra shi kaw na asak daw mi sum ai. Myen mung masha ni a na life expectancy, lu tet dan gaw, pyam ya, anhte la ni, 58 nit re da yaw, ye hte le gau kadun wa, lai sai 61 re wa ya, 58 maga de gale wa. Num ni gaw 62 nit re ai da. Hpa pyi n galaw ra shi, Japan kaw na ni gaw, num ni, la ni gaw 78, num ni gaw 82, life expectancy. Automatic anhte 20 ning sum taw sai, 20 ning sum ai, kaga amyu ni hta. Hpa pyaw anhte ana zinli law, i makawp maga lam atsawm anhte n lu galaw re nga yang, nang ngai anhte mung Myen mung shat sha na kaba wa le, yoga hpawt mi gun hkawm ai kun n chye. Dai ning hkan sa anhte IKBC kaw na ngai tsun na, ngai hta pyi grau kaji ni she twi tu hkrai bai shara taw di na ngai mau mau bai nga wa i, anhte diet ni hpa ni loi changes galaw ra na zawn zawn hte bai rai wa. Dinghta mungkan ga ntsa ngai gade na hkra hkrung na kun jaw ngai n chye ai. Rai timung, Yesu kaw na lu la ai chyeju a majaw dai sumsing hta ngai htani htana hkrung nga lu na ngu hpe ngai chye wa shaloi, Yesu a ga madat gwi na zawn n nga law, o nu wa ni. Ya kalang lang dinghta mungkan ga ntsa anhte pra ai ten hta, anhte ni wa kawng kre law, kawng kre law. Lu mayu law, lawm mayu, ngai, lu mayu lawm mayu gaw, masha shagu gaw nga i timung, jaw ai hku na lu yang gaw, grai kaja. N jaw n gang ai hku na i lu mayu ai ni, grai nga wa law, grai nga wa law. Anhte hpung magam gun ni kaw na hkawt i, oh, tinang galaw ging ai i, n galaw ging ai ngu pyi, n gawn ai mabyin masa, grai kalang lang grai na n pyaw i. Ya, buga nkau kau ni hkan e gumhpraw manghkang shuk shak, lungseng nhkun hpya sha hkat, shada da jahpan sharang bai n chye gawn hkat na gaw manu maka maru marang e, kalang lang i. Hpung magam gun ni hpe manu maka jahpoi hpyak ai mabyin masa mung pru sai law, nu wa ni e, kalang lang e, hpung magam gun na zawn pyi n nga wa i. Hka manang ni hpe ngu jaw gaw, tinang hpe mung ngu matsut jaw ai zawn nga hkam sha aten mung nga le. Tim kalang lang ngai aw, dai zawn re gawng run na zawn nga mabyin masa pru ai aten hta, myit di Petru hpe tsun ai ga hpe dum ai i. Maw San Awng e, nang ngai hpe tsawra n ni nga jang, ngai tsawra ai ngu na rai nga. Shaloi Madu gaw tsun na gaw, nye a sagu kasha ni hpe e bau nga u. Bau ai ngu lam da nutrition e law law jaw ra, ya anhte magam gun ni a na lit gaw, dai mungga ngu ai, shani shagu na nshat hpe anhte jaw ra taw nga mabyin masa, bau. Tsawra ni tsawra ai, nye sagu ni hpe rem nga u nga jang gaw, n jaw n gang wa ten hta i anhte mye shading ra na, lam madun matsun la na, shalat jahpat ra na dai mungga hta e, kunghpan galu kaba anhte lit. Tsawra ni, tsawra nye a sagu kasha ni hpe bau nga u. Gawng kung asak gu wa ai, anhte a na, nu wa hpung masha ni hpe i matut na, lakawn lanawn dat na, lit, anhte hta e lu nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, kasa Petru nang gaw anhte hpe shadum nga, dinghta mungkan ga ntsa anhte jahkring jahkra pra re. Kalang bai shi shadum ai. Dinghta e jahkring nga nna, malet nhprang manam ni rai nga ai nanhte hpe ngai nem dat made ai. Nem dat. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga na jahkring jahkra hte gaw sumsing na htani htana ngu ai i sali wunli hte, anhte n galai kau na matu, kasa Petru gaw hkrung rawt ai Madu a na sakse tai sa wa ten hta e, anhte ndai dinghta kaw jahkring hkrung nga ten hta, shi a matu hkrung na matu, shi nang kaw ga saw nga re ai. Lahkawng hta gaw, myit masin hte gasat hkat nga ai hte hkum shan kayut ai baw hpe koi kau na mi ga, koi kau na mi. Myit masin hte gasat gala nga ngu gaw, masha gaw Satan naw prang ai mungkan ga ntsa gaw anhte pra re majaw, hpunau myen ni tsun yang gaw, kutu dabe ngaye dabik ta re da. Kaja ai law law myit ai zawn zawn, n kaja gaw, sumpum mi bai myit hkrup gaw, ye, sumpum mi myit hkrup gaw. Shani shanang mu taw nga agung alau hta, we have to discern. Gasat gara lam ngu ta di manu maka rai na i, anhte laknak hpai di hkan gasat na hpe tsun ai n re. Anhte na sanggawm sa lam hta ngai ndai hpe e galaw gun hpai sa wa na shing n re, ndai prat hkrun lam hpe hkawm na ngu na myit wa ten hta e, anhte galoi mung dinglik yu ra i, dinglik yu ra. E, ndai gaw, mungga hte htuk manu ai lam gaw rai nga i, n rai nga i? Tsun ai lam n nga, galaw ai lam n nga, hkawm sa i, tatut galaw gaw ndai masum rai nga. Dai hpe anhte myit masin hta anhte dinglik ra. Dai majaw ya na gaw kasa Petru tsun ai gaw, myit masin hte gasat hkat nga ai hkum shan kayut la ai baw hpe koi kau nga mu. Hkum shan gaw byin mayu ai. Masha gaw byin mayu ai lam ni law law re ai. Rai timung, anhte sawn dinglik yu rau, byin ging ai i? What I want and what I should always has to be discerned, nga i English gaw. Ngai byin mayu ai hte ngai byin ging ai lam hpe naw sawn shen dinglik yu, discernment ngu gaw, sawn dinglik ai. Dai majaw anhte zawn e ga lawan ai ni nga, grai sadi ra gaw, e, ngai ndai tsun dat yang, shi matu akyu pru na i, n pru na i? Ndai mungga hte htuk na i, n htuk na i, grai ra na sawn shachyaw yu ra i, sawn shachyaw yu. Ndai hpe ngai galaw dat na ahkying hta, ngai hpung up sara she re wa, ngai ndai hpe galaw dat na re yang, nye a na hpung up ngu ai hte i, htuk na i, n htuk na i? Ndai hkrun lam de ngai lagaw n gyeng mayu ai i, kalang lang gaw hkum shan lam ni n nga, hpa n nga, kwi kwa le gai nga chye ai masha ngu gaw, tinang pyaw daw kadaw, timung mungga hte htuk ai i, n htuk ai. Dai majaw nang kasa Petru tsun gaw, hpunau ni e, jahkring jahkra pra ai ahkying aten ladaw na, anhte a na myit kayut ai lam a majaw, dai htani htana de seng ai pahkam hkam da sai. Yesu hte tsan mat yang gaw, hkai n kai ai law, ngu ga ra nga i, dai ni na ga hku tsun ga nga yang, n htuk nga ai. Dai majaw hkum shan hte seng ai lam ni, myit kayut ai lam ni hpe e koi kau ra na re. Tsawra ai nu wa e, dai ni na mungkan gaw yak ai law, ya sha yak ai n re i, moi mung yak ai ngu gaw tsun ai. Tim ya gaw pleasure oriented lifestyle. Ndai hkum shan a na pyaw daw kadaw e, marin marit ai, kayut ai lam ni hte seng ai lam hpe grai na madung dat. Lai sai ahkying aten hta gaw, hkrun lam ni manu maka rawt nna she galaw, ya gaw gawk kaw rawng nga nna rai n kai galaw na yawng mai. Sex. Hkum shan kayut ai hte seng na, na gawk kaw du taw sai. Gambling. Amyu myu rai na, i, hpai taw nga hpa, oh, ya hteng ai, htaw buga langai mi kaw na, ya salang langai mi hte hkrum ai. Shi ngai hpe ndai gambling lawka na lam hpe tsun dan ai, shi gaw manu maka, mahka mung gai awng ai wa re nga gaw, lu malu yawng hkra dum bang ai ngu. Sara, lai sai ten hta anhte casino gai sa ra gaw ta, ya gaw anhte casino de n du ra gaw, sara nang le nang le yu yang gaw, yu ngai na akawng pa naw gai naw nga gaw, ya pyi naw hkrung ai, ya pa naw sara nang chyam dat mayu i she bai nga hka i ngai hpe. Timung hkrit hpa re sara da, ngai ndai hpe ngai atsawm chye na mat ai aten hta e, ngai ndai hpe kau tawn da ni ai. Dai ni na virtual world, fantasy, i, nang na myit makun ai lam ni hpe galaw mai ai shara yawng nan nga dai gaw, agung alau law, nang kasa Petru anhte hpe tsun ai, kayut ai myit kaw gaw nang kaw ma nga, ngai kaw ma nga. Rai timung, dai hpe gasat lu na matu mungga ngu ai ntawng nhtu hte anhte gasat ra sai i. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang ngai anhte pra nga ai mungkan, Dai hkrit hpa rai mat sa law, hkrit hpa rai mat sa. Very individualism. Dinghkrai ngu hpe grai madung dat mat ai. Ya sociologist ni, Christian sociologist ni tsun taw nga gaw, 1970, 80s hkran na da Christian family ngu ai gaw, grai rai na kasi la hpa langai mi re ai. Chyum mungga ngu ai hte oriented grai byin ai family nucleus ndai wa grai hkrak ai. Kanu kawa kashu kasha ni nawku htingnu de arau sa ai. Nawku jawng kaw arau sha na nawku daw jau ai. Shagu langai hta na shat lu sha ai. Road trip hkawm ai aten hta mep sha yu di na hkawm taw re nga yang, kadai mung myit lawm ai laika buk langai shing rai mung kanu kawa ni da conversation ni law law mai galaw. Dai ni dai n nga sai. Dai ni dai n nga sai. Anhte kashu kasha ni hte, anhte kashu kasha ni, kashu kasha ni chye hku na dai shanhte na iPad kaw na htawk htalawk. Anhte kanu kawa ni mung kanu kawa ni hte seng ai device kaw hka anhte aten ma mat ai na. Ya hte hkau ban nye kasha de ngai tsun hkrai, wa kasha e, sha cha ten hta sha gaw an wa ni phone n lang ga i. Tsun la ra wa i mungkan, gade kasha, nye kasha sha n re, nanhte kasha ni maren rai wa na re. Ndai lam hpe anhte kalang bai rebuild galaw wa ra ai ahkying aten ladaw. Aw, di nga di na ya iPad hte seng na tsun ai i. Chyum laika ngu ai gaw da, Chyum laika buk hte na hti yang sha ai zaw nga hkrak na re mai ai. Dai ni na modern technology aprat du wa aten hta e ngai galoi matsun tsun ai phone, iPad, computer, software ni grai nga i update gaw galaw taw nga, akyu rawng ai hku na anhte chye jai lang. IKBC hpe jahtam gaw yin ngai, nta shagu Chyum laika buk mahkawn mangoi, Myen mung kaw na dagu daga ngai na Myen mung na wa shagu i, pawng ching li hkam rai na, luggage langai mi hte na ngai hpai sa wa wa re, yawng hpe kumhpa garan sa i. Chyum laika buk gaw hkan hpa n re lu yaw, hti na matu re. Chyum laika buk hpe manu maka shwe yang leather ahpawng hte re mi lu tawn da tim, nang ngai anhte n hti yang, dai Chyum laika gaw asak hkrung ai mungga hku na anhte asak tsang hkawm sa lam hta pra na n re ai. Phone, iPad kaw mi nang ngai lang taw timung, sigan daja hte rai na, atsawm sha i, aw, jahpawt yup rawt ngai bungli sa ten hta i ya, ngai Amazon hkan ning bungli galaw ga le, nhpang hkrat na matu ngai galoi mung ngai minit 15 ram jau du taw re. Dai gaw shani jahpawt na ngai i, Chyum laika nye phone kaw na ngai hti la i, aw, dai ni na nye myit mang ai lam hta i, kalala lunch time break ngut ai ten hta i, manang ni hte kadai n chya hpam jaw, aw, kadai n nga aw ngai galaw re gaw i, luk tama sa galaw ten hta. Aw, mungga ni hpe i, hti lu ai, dai gaw daily du taw nga subscribe galaw da ni nga, dai kaw na shang. I tsun myu gaw hpaw yin nga, nang hpaw hpe hpai gaw ahkyak n re lu yaw. Nang dai hpe gara hku akyu jashawn ai, nye a na singawm sa lam hta gara hku rai na build up galaw nga. Ya sara baw sa rawng na iPad kaw nga yang gaw, mahkawn mangoi Myen hymn lawm ai, Jinghpaw hymn lawm ai, Myen Chyum laika, Jinghpaw Chyum laika, English Chyum laika ngai chye hti hte le i. Commentary bang tawn da, dictionary bang tawn da, aw, nye hpung masha ni, nye mungga na gaw 500 jan ngai bang tawn da i, cloud kaw bang tawn da re majaw. Ahkyak gaw nang ngai anhte gara hku rai na ndai lam hpe i, anhte a na du maw mawn ai hkum shan kayut ai nga byin mayu ai gasat nga ai Satan hpe, how are we going to fight with the word? Mungga hte anhte gara hku gasat na, kasa Petru nang kaw tsun nga re. Jahtum hta e, anhte a kaja ai amu mu lu nna, Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga, masha law law a man e anhte a arawn alai shatsup nga mu. Shatsup nga mu. Myit di gaw a gasat nga mu, ya gaw shatsup nga mu. Anhte a na mai kaja lam hta, kasa Petru grai chye law, nu wa ni. Shi nang gaw hpa tsun a ta nga yang, kalang lang anhte gaw personal holiness, tinang a na san seng chyoi pra hpun da hpe manu maka anhte gaw gap sa. Anhte a na wing shinggan de na ni a na prat hkrun lam gaw, matsat shabat aya ya, i, dai pyi hkra pyi n mai law. Ya hte Bogyoke Soe Win si sai nga yang, ngai hkra, Haleluya pyi hte ngu hkrup, i, ngai Hkristan gaw rai nga re wa i ngu. Hpa majaw nau zingri wa sai re majaw i, si ai ngu shiga wa kabu hpa tai wa la. Tim hpang e bai ngai bai break bai uk la, ya ndai ngai hpung up wa ndai ngu baw gaw n rai nga. Shi sayik de shi sa ai rai sanu ga i, ngu nna mahtang anhte atsawm rai na, akyu hpyi jang na, shaman dat ya ra baw bungli rai nga i. Anhte a na lit gaw manang wa mungga hte nhtan shai maw na mungga manang wa rung e rang e di hkrat kyin dut hkrum nga ten da kabu hkut num na matu n rai nga. Nang gaw kasa Petru kaning nga ta nga yang, tara maigan de na ni nanhte hpe baw law nna n kaja ai hku shatu ma yang, nanhte a kaja ai amu mu la nna, dai dawdan ai ninghtoi hta e Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga. Anhte shagrau na hpe tsun ai n re lu yaw. Anhte a na kaja ai amu bungli hpe mu lu nna, shanhte a na singawm sa lam galai shai wa hte rai nna, shanhte mung lani mi hta Karai Kasang hpe shagrau ai lam hta lawm lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a arawn alai tsup nga lu u ga law, tsup nga lu u ga law. Hkrak hkrak ai wa i, kasa Petru shi grai chye na mat. Yubak kap ai ni hpe shi judge n kam galaw mat ai i. Di a malai shi gara hku rai na witness, sakse hkum tai na ngu hpe myit wa. Ndai Chyum laika hpe ka dan hta shi myit nga a dawng, shi a tawng ya mi na singawm sa lam hta mung, Yesu hpe nyet ai wa, Yesu hpe shingdu dat ai wa, rai lai wa rai timung, Yesu shi hpe ngai sha ni e, nga shaga la lam hta, shi mung lawm lai wa ai, ngu hpe shi myit dum jang nga. Dai majaw, he was not judging anybody. Kadai hpe ma shi n dawdan. Ya kalang lang anhte gaw grai dawdan grai lawa na, Israel maw sa nawng kaw na hkawt le, anhte sharai ra lam hpe le, i nu wa ni, anhte jawm sharai ra na lam hpe. Dai majaw, ya ramma kashu kasha ni nang kaw ngai nga i. Oi, tara maigan ni hte hkum sa dang rang taw, nang hpyen shalaw she re. Majoi shat kahtet kawut sha na nbung shama le i. Karai Kasang a mai kaja lam hpe nang e tsun dan na anhte lit lu ai. Dai hte maren jang, Karai Kasang mai kaja lam re ai ngu hpe anhte a singawm sa lam hte nan proof galaw dan ra. Dai shaloi masha ni mu la nna galai wa na, masha ni mu wa nna galai wa, dai she re. Kalang lang anhte atin adama grai galaw mayu i, manang wa hpe galai sha, amyu myu na anhte grai galaw mayu. Rai timung, ya na kasa Petru tsun, anhte hpe mu la nna, masha ni anhte a kaja. Yesu hpe gaw grai tsawra ai, Hkristan ni hpe gaw grai grai hkri ai law, ngu gaw. Dai hkrung nga ai Hkristan ni nan nan Hkristu hpe lum la nna Hkristan zawn n re ai hku na anhte hkrung taw majaw rai nga. Dahkyaw dalam n mai ra i, mayang ni hta gaw laklai ra. Tawng ya mi ngai i laklai ai, nawku hpung a lam hpe i, Beria mare kaw na nawku hpung masha ni a lam hpe shingnau nna kalang tsun sai le i. Dai ni nang e anhte a na singawm sa lam hpe gaw gap nga dan da, hkrung rawt ai Madu, hkrung ai lam hpe dai ni na mungga kaw na npawt hkridun shatai i, Petru a na singawm sa lam hta anhte mu lu saga ai re ai. Matut na nang ngai anhte a na pra sa wa na singawm sa lam hta, nu wa ni, anhte gya ga, mungkan ga, manam zawn anhte hkawm nga ga ai. Dai hta e anhte myit masin hta kayut dai hku na du shang wa ai Satan a na maw mawn ai lam hpe, anhte nlang hte le, mungga ngu ai hte shingrau nna, mungga hte gasat shamyit kaw nna, padang dip ai hte nna, Karai Kasang myit ra ai lam ngu ai hpe anhte singawm sa lam hta e shadan shadawng nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe i sakse tai a marang e, ngarai de sa wa na hpunau ni nlang hte mung, dai dawdan ai nhtoi hta e, Yehowa Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga. Anhte a na kaja akyang lailen hpe hkrung ai Madu a na ningja hte matut nna shatsup ai hte rai nna, shi a hpung shingkang hpe i anhte nga law laman hta dinghta hta shadan shadawng nna, lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, Karai Kasang grau htum ai, ngu ai lam hpe, sumsing nta hta anhte nlang hte rau jawm shakawn lu na matu, dai hkrun lam ntsa matut nna, shi a sakse tai ga, ngu na ga saw let hpungdim ai law.